Nii, oleme kaudu käinud. Sääskin jälle nagu muda. Mihkel paneb oma GoPro valmis. Mul on kõik valmis. Siin on meil jõgi. Seal on sild ja seal on järv. Siis me hakkame tulema seda sealt läbi. Ja läheme sinna teise järveni välja. Ja plaanis on meil saada suurt harjust ja paaljat. Ma olen teile esimese visk. Miks sa ei ole valmis, ma ei saa aru? Okei. Ootame Mikliga ära. Sõitsime 16 kilomeetrit mööda sellist väga kehvas seisukorras olevat teed ja vahepeal isegi oli hirm, et auto läheb puruks ja kui see lärk veel ei ole, siis karteri sõidad päris kindlasti alt ära. Aga kohale me jõudsime, me oleme Kaudo Keinos ja siis siia on load, siin on õpetus. Load sai ostetud õnneks internetist, et ei pidanud kuskile kohale sõitma. Palju meil load maksid kokku 2 päeva? 385 nokki või? Jah. 385 nokki maksid meil load 8 päevaks. Ja eks midagi. Siin me siis püüdma hakkame. Siin ma olen varem käinud. Siin ma olen varem kala saanud. Ja nüüd mul oli see võimalus, et ma tõin Mihkli siia ja sul mingi auto, mingi pildistamismood. Ja Mihkel katkastas ära, seal juba kees kalapinnas. Mul on siit olnud kogemust väga ilusate kaladega. Ja selle ma kavatsen ka siit välja võtta. Sa lähed siia poole või siia poole? Lähme vette või? Ei, no kalda peal oleme, sisse pole vaja väga minna. Niimoodi, et visata saad. Ma tahan sinna keeru sisse visata, seal on kalad käivad pinnal. Lähed sinna ja ma tulen siia. Lapi võlumarju ka vahepeal, siis jaksab jälle ülepi kalasta. Forell. Näe niimoodi, et siin rääst liiguvad, lained tulevad, sa näed. Ma nägin seal siukest möllu rääst. Niimoodi ajas taga, et kaatar sõita sellest. Äks. Hakkab tulema. No nii. Selle põlud? Nina eest tuli. Kus on põgenud siit kahvas eest? Pagal! Pagal! Vahi, kus? Turske! Sööme selle ära või? Mõõdus või? Ma arvan küll. Palju peab olema? Ei tea. Jeks. Aga mul tangi küll ei ole. Hästi ahnitsevad ka ei. Hei, Kaudo Keino. Teine päev siin. Üks öö, täna esimene päev,
ja eile mõned harjused ja mõned forellid. Täna siis üritame vähe paremat tulemust. No ma olen läinud mööda seda, kus selt autost mööda, aga ma selt väga palju allpool läinud, ma sain kõik alad ju siit. No sinna on 2 kilti, 2,5 kilti ja siis sinna on ka mingi 1,5, 2. Ma ei tea, milline see alumine osa on seal. Taga! Vähe normaalsem, jah. Ei ole väiken. Ha? Ei tee väike. Ha? Jaa. Jaa. Kuusamo. Selle. Okei. Okay. Siin on tutt ja on värvi. Ma panen selle. Kurat, kas liiga erksad värvid on? Proovin nende erksed. Ma pole nende uutega või kuumist. Ma ka ei ole. See on täitsa tavaline. Et nendega ostad hunniku, aga siis ei püüa. Sest vanad töötavad ju ka. Heikile ikka räigelt meeldivad igast mäed. Igast huvitavad rajad. Hetkel tulime üle selle soo siit. Tegime jube lõike. Nüüd me ületame selle mäe. Mägironi ja Heiki, kuidas sa jälle leidsid? Tasasel Norra maastikul leidsid mäe. Ei tea. Loodetavasti selle mäe taga on tee. Ma saame käia. Lähme edasi, sääsed tapavad. Lähme edasi, sääsed tapavad. No uskumatu lugu küll, aga Kolumbus Heiki tõi meid ikkagi tee peale välja. Ja nüüd ei olegi muud kui ainult 3 kilomeetrit sinna poole ja loodetavasti on auto seal. Meie laager, kui ma seda kaarti õiget pidi mäletan. Aga siit me sõitsime minu arust autoga. Sõitsime läbi selle poja. Jaa, tegelikult on kõht ikka rämedalt tühi. Läheks süüa ja juua ja jutt väga jookses. Mott on all. Mott on all. Kalavärgiga on ka täna olnud nii, et pole nagu suurt midagi saanud. Mina. Mina ka ei ole. Heiki, siis mõned väiksed ikka olen mõned on ikka meelistanud välja. Aga suured on veel saamata. Ja suurte pärast me siia tulime. Nii et lähme laagrisse lõuna. Siis võibolla teeb peale seda väikse lõuna uinaku. Ja peale seda uuesti. Auto juht peab väikse pausi tegema vahepeal. Väga õige, väga õige. Sest Miike läheb püüab edasi ja siis teeb seal suurte harjustega pilti ja värki. Aga nagu seda tuleb tagasi, siis nagu kumbki sõida autoga. Et nagu, aga meil on vaja sõita, siis ma tõmban väikse teisliibi ja siis Mihkel tuleb kaladega tagasi, fileerib ära need. Ma ärkan, siis need on praetud valmis. Ja sööme ja siis hakkame sõitma järgmisse kohta, kuhu on päris kõik maa. Nii on. Aga sa maga siin õndsa tund ja ma lähen vaatan. Helista, kui mingi suur kala tuleb. Mul on telefon äletuna autos. Tavai. Nii, nagu siis siin eelmas sai mainitud. Jätsin Heiki sinna magama. Lõuna uinakut tegema ja lähen proovin ise saada
selle reisi rekordkala. Et kala on siin kõvasti, selles pole kahtlustki. Lihtsalt pole suutnud veel äratada kalas sellist huvi, et ta selle landi pintsisse paneks. Aga vaatame, kas ma ilma Eikita olen kõvem kalamees kui koos Eikiga. Ja esimene harjus. Saaks ta kätte ka. Julmalt venitab. Oho. Venitab. Jube võitleja. Tule siia nüüd. Tule. Et kui ta ära läheb, siis on küll jama ääres. Oi, vahi, kus tahab minna. Kus ta nüüd läks, noh? Läks mätta alla peitu, mis see kõva kalane. Davai. Opa! Yes! Issa! Oh, käes! Ei läinudki kaua alles. Yes! Harju saamiseks ei olnudki rohkem muud vaja midagi, kui jätta Heiki telki magama ja siis saab ise ka vahepeal kala. Muidu jääb kõik au Heikile. Kas ma vaatan? Võtan siit veel ühe. Nii, saigi see soolotrip läbi. Tulemuseks üks 40 sendine harjus. Lähme vaatame, kas Eiki on üleval, siis teavitan talle seda rõõmusõnumit. No. Magad vä? Jaa. Kuule... No, kui suure said? 40. No, siis saadki väga suurt. Ja said ühe kohkem. Ühe sain, jah. Madalast sugaaks. Sealt nende laagripraad siis natuke edasi. Jah, okei, sealt poolt. Täpselt mahtus pikku pidi kahva ära. Ma vaatasin, et see on enam 40 senti. See kahval on mõõdud peale. Jaa, aga need olid millegi pärast teisel pool, ma ei tea. Jaa. Ei, harjus ei veel käidud. Jah. Ja harjused sikutatud ja... Forelli ka ja paalid ka nähtud. Ja... Seda kätte ei saanud. Ja nüüd on piina sõitu tagasi. Enne kui me tulime sealt poolt sinna... järvele siis või see jõele, siis oli vist 16 kilti siukest offroad rada, kus pidi sõitma
5 kilomeetrit, vahepeal sai isegi 15 kilomeetrit tunnis lasta. Ja nüüd meil on, siit me läheme kuude kohta läheme kalale, siis me peame seda kehva teed sõitma veel umbes 40 kilti. Norra Soome piiri pealt kuskilt läheme tagasi jälle üles põhja järgmisel jõel. Järgmine on siis Lõhejõgi, tuttav koht. Käisime seal 2 aastat tagasi. Me ei isegi mäleta enam, jah. Matka autoga käisime. Jah, et kes jälginud on meid tihemini, siis nemad teavad. See on sama koht, kus levi pole, kus on rämedalt kala, aga need on ikka väga raske konksud sa saada. Jah, aga me siis naudime nüüd seda oma, palju meil on siit veel. 32 kilti veel, see on kus juures kõige normaalsem teel õiksin vist siimanin olnud. See on isegi nagu 2 auto laiune. Aga muidu on ikka korralik jõe, vana jõe säng. Joh, näeme uues kohas. Aga nüüd on siuke väike Studio Dix. Tõstame faile kõva ketta peale ja teeme sellist kaadritagust tööd. Sööme šokolaadi. Seda ka. Istume autos. Ja ootame kalalube. Kalaluad peaksid sealt uksest tulema varsti. Või saatakse meid pikali kalalubadega. Sealt uksest tuleb kalaluba. Vasakpoolsest. Jah. Aga nii kaua on tiksung. Et... röövpüügiga Norras eriti ei ole mõistlik tegeleda, sest trahvid on üratud. No esiteks, kuna siin nagu varustus tuleb desinfitseerida ja siis kui sa lähed ilma desinfitseerimata ridvaga sinna jõkke ja siis ala viid sinna mingi kuret ilma bakteri kaasa, mida need ei taha, siis ma ei tea, mis nad siin Norras teevad, et kui keegi teab, siis pange alla kommentaaridesse kirja. Aga ma ise arvan, et väga lihtsalt sellest asjast välja ei tule. Ja see jõelõik, kuhu me lähme, siis sellel on limiteeritud lubade määr. Varem oli 7, see aasta on 9. Aga me Mihkli ostame kõik piletid ära. Me ei lase sinna kedagi oma augu peale. See oleks küll kõva, kui järgmine aasta teeme ära seda. 8 päevaks. Ütleme, et me ostame kurjalt teistele meestele ka, teised mehed on selle jõe ääres tiksuvad. Hetkel on väike chill, võtame rahulikult puhkame, sest kui me need load kätte saame, siis meil on 24 tundi aega seal madistada. Siis me ei puhka üldse. Siis me ei puhka üldse. Siis me ainult piitsutame. No, 2 tundi jaksab, siis tahaks magada. Kogu öö. Vaatame, kui seal kala nagu on ja mingid actionid käib, ega siis sealt nagu naljat ära ei tule. Ja me muidugi võtame omal foodpackid, toidupackid kaasa selle kotiga. Kannud, kiirkeet ja kohvi, tassid, piima. Ja siis me jõe ääres ammendame endale ka energiat. Energiat sealt, et ei oleks vaja auto juurde tagasi kompida. Ja meil on teatud lõik, mida me tahame kalastada. Ja seal, kus pooleli jäi. Seal, kus pooleli jäi eelmine kord. Nii, väike boonusklipp, kuna meil Mihkliga on aega. Jõele ei pääse, siis tuleme kroksidega siia suurte kivide peale. Et ikka kõik jalad ja asjad võiks puruks kukkuda. Ja hakkame kiusama merekalu. Ja muidugi mille muuga kui ultralaidiga ja lant munadesse kinni. Mihkli vist on juba üks võtta olemas või? Kuhu sa viskasid sinna? Nii kaugel või jaksed? Ei, ma just vaatasin, ma risti viskaks. Ja sügavus on palju. Ega siin vist tundub, et ei ole väga sügav. See võib olla petlik. See võib olla petlik ja ikka veel upub. No nüüd jõudis põhja. Igidas küll ei saavad jamaks. Just pärat nägin. Siin on vala võtta. Ei pruugi, Mihkel, ei pruugi.
Ah, sa panid üks lusika. Oho. Esimese viskega ei tundki Norrast merest kala. Mis värk see on? Ei olegi nagu Soomes, et iga viskega tuleb. Oho, langeme see peal. See ise tuli, ma ei saa. See tähendab, et tõus on. Vesi tuleb sisse. Toob kala. Mhm. Seal ujub ka mingi raibe. Ja. See krabi ongi seal. No nii. Ai, pääses ära. Käi seal löömas vahepeal. Pikk ise ja kukkumise pealt kohe võttis ära. Krim välja viskame uuesti. Lõpuks. Mehkel! Uu Elli kõik omajagu kakkumist. Sealt ta tuleb. Väike tursk! Selline. Panen ka kaamera peale siis. Muidu pärast Eiki ei usu, kui ma kala saan. Aga Eiki siis püüab seal. Ta arvab, et siin sadama pool on nagu rohkem kala. Ma arvan, et ta lihtsalt pelgab tuult. Ma arvan, et õiged kalad on seal. Tulevad ikka mere poolt. Pole tal mitte midagi, ma nägin, ta sai enne mingi vetika kättene. See pole ka mingi saak. Nõkk suurem. Juve võitleja, juve võitleja. Edusammud. Saime kalastusload kätte ja varustuse desinfitseeritud. Nüüd siis pakime oma seljakotid ja suundume siis jõe äärde. Siit paneme otsa alla, sinna suunda. Ja seal on esimesed püügikohad, mis olid eelmine kord kõige paremad. Ja siis mul jäi silma, et nagu võitsime siin mitu söögikorra jagu asju kaasa, et ja kiirkeeted ja värgid ja see on nagu aru saadav, sest eelmine kord astusime sellega ämbrisse, et ei võtnud midagi kaasa ja väikesest tunniajasest kalastusest sai 5 ilma söögijoogite, aga nüüd siis võtame mitme korra söögid kaasa. Ja siis jäi mul silma see, et Eiki võttis soola, pipra, või ühesõnaga kõik asjad kaasa. Mille jaoks, Eiki? Lõike laud. Ta on lõike laud kotis. Wow. Go big or go home. Ja. Kas sa tahad voljumit ka või?
Mida on seal vool? No pane vooliumi. Vooliumis. Siis on kindel, et ei saa midagi. Jaa, ma võtan vooliumi ka. Ma ostsin veel suure pakki, siin 50 meetrit. Me ei ole veel ühtegi kala selle grilli peal teinud. Lisaks on meil neid turbogrille, neid ühekordseid mingisugune. Need oli hullud vaja, me pidime mingi kolmes suurlinnas peatuma ja otsima neid. Me ei ole veel ühtegi kasutanud. Ei, me ei saa enne minna, kui meil on olemas. Need siis käisime meile üks päev, nagu põhimõtteliselt ei hiljaks selle pärast reisilt. Vihki ratsis mingit ühekordset grilli. No jah, no, jumal hea oleks kala süüa, kui sa tuled kalale ja siis söödki kala, mida sa püüad. Aga no mida sa teed, kui Heiki ju ei püüa kala välja, no, siis ei ole süüa midagi. Panen sa selle vooliumise peale. Jah. Eelmine kord olime siin 2 päeva või? Jah. Ja ma sain 0-1. Sinu muidugi läks kõige suurem koll minema. Jah, aga noh, kõvernina sain lohutuseks. Taavi ei saanud sedagi. Äkki ma täna siis ikka suudan selle lõhega välja meelitada. Olen vaadanud kõvasti YouTube videosid ja harinud ennast sel valas. Et näis, mis tuleb. Nii, esimene kilomeeter siin Võlumetsas käidud ja hetkel Mihklil on 1 molt, eks hästi väikene, mingi lõhepoeg või midagi sukkest. Aga jah, jätkame alla poole, me pole veel õigete basseinideni jõudnud. Aga noh, siin sellise ilmaga ja sellises Võlumetsas nagu see, näen lausa lust kõndida, et kilomeetrid lähevad. Smolt tuli järgi tehti. Eks smolte me ei taha. Jääme sinna täitsa alla, viskad alt üles, tõmbad voolus põhjaligidelt. Kuule, vastas kaldal seda auku näed või? Seda või? Seda ma mõtlesingi. See on kindel auk. Jääme natuks siin alla poole, siis tõmbad sealt läbi. Ma üles ei ole visanud kordagi. Kohe tagakala. Kukkumise pealt. Smolt, jah. Sellest elulooma ei tule. Konks oli kuredi kõrist läbi reis. Kaldal läks. Mis asi see nüüd oli? Võta kahvaga välja. Oota, ma toon ta. Ta läheb. Mis asi see praegult oli? Kala käis kaldal ära, ma jooksin vette. Ole rahulikult. Ta võtab natuks hoogu veel. No, kahvalla. Püsi paigal. Tege, anna kahv mulle. Lihtsam kõik. Türra küll mul. Selja kott ju seljas. No, ta on juba rapsinud lahti, ennem oli suust. See läheb söögiks või läheb tagasi? Ma arvan, et läheb tagasi. Läheb tagasi, jah. Söögiks on väga võtta. Püsi nüüd siin söös. Nii ta algab.
Nii ta algab. Kala hüppas kaldale, ma jooksin vette. Sassi see oli. Ma enne tundsin, et pauk käis, aga nagu ma ootasin natukse väiksemat. Aga ta ikka tuleb veel vähe. Saab tunda ja siis tuleb veel vähe. Jah. Ta on nagu aug ju kredi. Hetkel ei paista küll seda lõhet kusagil. Aga nüüd me jõudsime siia sweet spoti. Kus mul enne on? Okei, ühesõnaga sain Heiki käest kärada. Teen liiga palju lärmi. Ilmselt ta näeb mingit kalasid seal juba. Aga eks ma üritan ka midagi välja võtta. Heikil on üks käes. Kus sa võtsin? Nii, mõned tunnid jõe peal on siin, on peal rohkem kui pole aega vaadanud, seal ei ole vahet ka ja sääse peletamiseks on vaja lõke teha ja samal ajal me teeme süüa. Jah. Muidu siin olla ei saa, et siin on putukeid asju nii palju. Päris hull on, jah. Neid sääski ei olegi nii palju, aga need väikseid mingisugused kihulasi on siin ikka nii siiamaaline. Need ronivad igal poole varrukas sisse ja jälle hüppas me. See on korras tegelane seal. Seal keegi käib pinnas kogu aeg, jah. Kauemal on olnud siin juba. Juhu ääres mingi kolm tundi, neli. Tulemuseks üks lõhe ja terve tonn smolti. Aga ei oska midagi siin öelda praegu tarka. Kus nagu virend lõhed on? No, seda ma ei tea. Me oleme nüüd siin, oleme paar tükki näinud. Üks hüppab seal, teine hüppab seal teise poole. Üks hüppab seal, siin. Siis siit uus mööda üks. Kuna vesi on nii puhas, siis me näeme. Ja teine hüppab seal. Ja siis nüüd peavad samal ajal sünkroonis. Pommitame veel siin. Võleme edasi. No, meil on sõike ilus lõke siin püsti, et võiks nagu laagri siia teha, aga ise vahepeal minna alaspäe. Alla poole. Sest muidu me peame oma ilusa tule ära kustutama. Või võtame lõkke kaasa. No sa heitad parve, paneme parve lõkke peale. Mm-hmm. Parve lõkke peale. Okei, kuule, aitab paneme kinni ära. Tervitused Norrast. Siis on tere, viimane päev. Lille Porsangeri jõe viimane päev ja üldse viimane päev Norras. Ja eile me alustasime siin kalastamist. Ma sain ühe lõhe ja nägime veel väikseid lõhesid mitu tükki, aga midagi ägedat nagu otseselt ei tuld. Mm-hmm. Täna hommikul kohtasime selle koha omaniku, siis suur boss tuli meie telklaagrisse ja siis rääkisime vähe juttu ja siis minu lohutuseks ta ütles, et sellist kala-aastat nagu tänavu ei ole nagu ennem olnud, et terves Finnmarkis, et nagu lõhet ei ole üldse. Kõigi aegade kõige kehvem ja ei ole ka seda meripaaljat ja üldse nagu sellist jõkke tõusvad kala on nagu väga vähe. Mm-hmm. Ja see muidugi ei aita meie tegevusele nagu üldse kaasa. Ega mitte, jah. Et mul on siin tegelikult me isegi ei püüa terve päev, püüame 4-5 tundi. Selle ajaga ma pean oma lõhe kätte saama, sest muidu on nagu väga apus. Siis ma oleks kaks korda siin käinud ja ei ole kordagi lõhet saanud. Ma arvan, et me teeme niimoodi, et kui sa tahad enne
siis sa võtad auto, sõidad sinna alla ja lähed seda neid basseine kalastama. Ja ma tulen siit ülevalt järgi. Või lähme koos? Lähme ikka koos. Lähme koos. Siis on lihtsam saab pilti ka teha su kalast. Mm-hmm. Aga suure kaamera jätame maha, et me läheme suksi kerge varustusega ent GoProd peas ja ei pane kahlakaid ka, paneme kummikutega, et me saaks nagu selle 4 tunniga võimalikult palju erinevaid igast kärestike ja auke läbi käia. Ehk siis nagu üritame olla vähe nagu sellised efektiivsemad, rohkem ruutmeetrid vett läbi käia. Mm-hmm. Kõlab nagu plaan. Kõlab nagu plaan, jah. Aga jah, ühesõnaga, täna on reede, ma ei tea, mis päev, mis kuupäev täna on, 14. 14 august, see oli väga vahet, sest nii kui meil telefonil levisid asju pole siin. Ja ühesõnaga, püüame siin ära, siis meil on juba laager on kokku pandud, siis me peame kalastusluvad tagasi viima, siis me saame kalastusluvad, kui me täidame ära. Mina täidan. Okei, okay, Mihkel võibolla täidab ka. Ja siis me saame veel selle pandimaksu tagasi, 200 nokki saab veel tagasi. Ehk siis kui kahe mehe peale 40 euri tagasi, et tasub nagu ikka see kaart sinna tagasi viia, et muidu jääd sest rahast ilma. Mm-hmm. Ja, jah. Ja siis selle sama raha eest saab võibolla dussi ära käia seal. Jah. Üle mitme päeva. Jah. Oleks hea küll. Et telgis, kui sa selle baby vibesiga käid kõik kriitilised kohad läbi, see ikka ei ole päris see, kui voolava vee alla saada. Sooja voolava vee alla saada, ilma sääskedeta. Jah. Ei, aga hakkame minema. Muidu... Hakkame minema, jah, aeg jookseb. Täna pidi sadama ka veel hakkama. Liigume nüüd vaikselt auto poole ja ühesõnaga see on viimane võimalus saada oma lõhe kätte. Ja kui lõhet ei saa, siis on kõik, siis ma suren. Kuradi kalapüükpasi. Aga veel on lootust, veel on lootust. No, selliseid siit tuleb. Esnaga ma ei taha seda lanti kaotada. Siis mul on ainult üks variant. See ei ole eriti meeldiv, aga mis teed? Kala ei saa, siis peab mingi pulli tegema. Oi jaa! Kalamehe elu. Kas vesi on soe ka või? Mägedes tuleb. Ja soe vesi! Kuradi eiki räisk. Mina tahtsin kalakatega tulla. Ei, kui pole vojo, panen kummikud, noh. Kummikutega on hea. Üks lant mul juba jäi raisk siia. Teist ma küll ei jäta täna. Oh. Eiki peaks ise siia minema praegune. Palla jalu. Oh. Mitte nausalt. Vesi vajaks veist soojendamist. Oh, korras värk, näe. No siin oleks kindlasti selle kummiku tund. Aia. Kus see land nüüd kinni on? Seal. Korralikult kinni ka, näe. Seda puuli ma siin kalastasin. Siia see kinni jäi. Ai. Uts! No nüüd tuleb. Yes. Vahi. Mida ekki, see ongi minu maja. Ah, vahi värkine. See oli selle puu küljes ja sealt alt läks läbi. Oh yeah. Oh yeah.
Ühesõnaga, tasus ära kogu see ettevõtmine. Ai. Töö võit. Plant käes. Ei. Juba kurtmiseks läks, siis kurdan meil seda ka, et Heiki juba mühakas oleks mind oodata, mida seal jõe ääres. Ei. Ta ilmselt istub soojas autos praegu. Näpib. Et selline mees siis ilmselt ta ei tunne muret ka, et ma olen kusagil kadunud. Aga noh, vaatame, eks ma tal mõtlen talle midagi välja. Magad siin nurjus. Noh, sai ikka midagi. Sain küll. Noh. Oleks saanud, aga sa panid jooksule. Mii? Saad aru, nagu... Sul kaamera pilvib. Jaa. Nagu rämedalt oleks siin vaja olnud ju. Jaa. See sama kost, kus sa said kala. Näita kuredi ma videot. Video on siin. Väga hea. Ja saad aru, mis tegi? Hüppas sealt kõrdi selle puu tagant, näe. Pani sinna puu alla. Hüppas üle puu. Niimoodi, see liin oli seal. Näe. Ja... Pakki ennast peale nüüd. Siis ta oli seal kinni. Siis mul oleks vaja kedagi, kes kahvaga järgi läinud. Ei saanud. Siis võtsin kummikud jalast ära, läksin jalgsi järgi, näe. Mul püksid märjad, sokid märjad. Näe. Ei ole midagi märg. Lihtsalt natuke see kuredi kummikust vett sisse tund. Natuke see vett sisse lastud. Saite kätte või? Ei saanud ju, läks ära. Näed, koos landiga läks. No jah. Kas midagi? Sinu pläkk. Tegelikult käisin lanti päästmas. No vaat. Vaatasin küll, et vesi oli nii kõrge, et hakkas üle kummiku ära juba tulema. Läksin tagasi, võtsin kossid jalast ära. Keerasin kuradi püksisääred üles ja minek.